Thimu ya khirikhethe ya vhafumakadzi ya ḽino ya dzi Proteas yo ḓilugisela mitambo ya thonamennde ya tshiphuga tsha lifhasi ya ICC T20 hune yo pika u vha dzingweṋa. Mukapuṱeni wa thimu iyi uri nzudzanyo dzo itwa ho sedza u vhuya na mvelelo dzavhuḓi. The team is looking great at the moment. I think we have a well-balanced team between experienced players and youngsters coming through, and I think that's a well-balanced side, and I'm so excited to take the field with them. Mutsiko une wa ḓa na u tamba hayani ndi muhulu, fhedzi u ḓi tou fhungudzwa ngauri hu vha hu na vhatikedzi vhanzhi, zwine zwa sia zwi khou ṱuṱuwedza vhatambi. The mindset is all about winning. We're in a very competitive mode at the moment. I think we have our first game on Friday, and we're fully prepared and ready for that and can't wait to get going. Sinalo Jafta uri ndi zwa ndeme u ḓivha uri u ḓilugisela mitambo ya thonamennde ya ḽifhasi a si nḓowenḓowe fhedzi. I took time off the game for 2 months, and I think the one thing I learned there was prayer and meditation. Really to just always be calm. And I remember Des said earlier to us, it's all about the peace, consistently being in peace. The vibe can always happen around you, but if you're at peace with yourself, no matter what happens, no matter the outcome, you're always content with where you're at. Jafta khou tenda uri thimu yo nangwaho i ḓo takula tshiphuga. Ṱhuṱhuwedzo khou i wana kha mugudisi wa Banyana Banyana Vho Desiree Ellis, vhane vho no ḓi thuba tshiphuga tsha Women's Africa Cup of Nations. The expectations from the nation is always big, but I think they might just go out there and play for each other and trust each other and execute their task, because they know that they've been in this position many times, but this is one time that they can get over that hurdle and get that gold medal. Vho Ellis vha ri zwi vhonala kha mutambo wo tou thoma uri thimu yo lugela thonamennde. Thimu ya dzi Proteas i ḓo tamba na Sri Lanka nga Ḽavhuṱanu kha mutambo wa u vula nga awara ya 7 fhaḽa Newlands.